Bydd yn ofalus da hwnna. Diolch, ond ddim na'r pwynt. Be sy'n mynd ymlaen fan hyn? O, driodd rhywun fforso fi off yr hewl ddo. Nes di reporto fe? Oedd unrhyw bwynt? Ti'n gweld e? Na! Easy Bracken. Siwr allai helpu chi. Sergeant Bracken, beth yr hast? Wel, Un hard, incontinence pads. Sy'n byd allu wneud amdano fe, so fe rhaid ti adle fynd. Sma fe mor hawdd â ni. Ydy ma fe. Pa ti'n meddwl? Beth? Rhaid ti meiddio magwth i.